Cuando alguien considera que el dinero le hace daño, lo primero que hace es soltarlo. ¿Sí? Son creencias limitantes. El dinero me hace daño, lo voy a repartir. Hasta se regala el dinero, ¿eh? Muchas personas regalan dinero. ¿Por qué? Porque no lo quieren tener. Porque les es peligroso tener el dinero. ¿Y cuál era el peligro que sentía en el caso de tu abuelo, Eva? El peligro que sentía era que finalmente, al tener dinero, él podía rechazar a sus hijos. Entonces, él rechazaba, él relacionaba el rechazo con el dinero. Entonces, al haber dinero, había rechazo de amor. Entonces, lo primero que hacía era eliminarlo de su vida.